Kublai piburo. Benta kasngi, tumini asngap ya kajungi tukkana shapang ujaka. Ubrio ubalaya kun bat ublay. Bat ya kani kajungi tukkana pinyo na ke kitab Genesis na kalenno aprinyo terter. Ujakop uday ukun jong u Isak bat Rebeka. Bat ukun ksiyo jong u Abraham ukpa jong kajingit. Nadu po udang dan hakpo ke kami jong u. Layu tu ba unyele bat uhaman jong u Isaw. Ujakop ulalong kena upajarjar bat ubasmutanat bansyong tangga po iyang. Shisian haba ujakop udang syat serwa lawan poi u Isaw uhaman jong u nalung bat ulalwat batuan. Te u Isaw ulaong ha ujakop. Ay se kandiat kati kasarwa saw bangan bang namar ngas mujram batangan. Ujakop ulaong. Dadino mapishwa yala kajinglong hamen hanga. U Isaw ulaong. Ngalajan yang. Tekan mentoy ayu yang kahok jinglong hamen. Ujakop ula paik din. Dasmai shwa hanga. Kumta. Ulasmai hu. Uladi ya kahok jinglong hamen ha ujakop. Di ujakop ula ay ya u Isaw. Ukpu bat kasarwa. Bat dakata. Ujakop ula syam ya kahok jong uhamen jong u. Habau Isak ukpa jong ki ula temen bat ula matla. Ula kat yala ukuan ningkong u Isaw. Ban ay ya kajing kerku shwa ba unyang. Pa ya u Isaw ban litwat jing bam naklang. Bat ban ay sya u ba ula ban penkre ya kajing bam kaba usgaw tanan. Henry ka Rebeka ka kami jong ki kali usgaw ya kani kajing yakran. Namar ba ka kam iya ya u Jacob ban ya u Isaw. Kalau tumu ban pen kela ya kani kajing tumu. Ka Rebeka kalau ong ya u Jacob ban pen kre kloy ya kajing bam na kawi na kiblang kabadan hayang. Henry u Jacob ula ong hala ka kami. Ba u Isaw udan shibun gishnu ha kamat jong u. Kat ba maupat umdan. Bat ukpa jong u unstep haba utwa dia u. Bat kumta kan sawan lam kajing tem ha u om kajing kerku. Henry ka Rebeka kalau ong. Bat kuslay an syam ya kajing sniw haladi. Kumta kalapan kre ya u Jacob da kijan jong u Isaw. Bat keladai kikti jong u Jacob da kasni kun belang. Kenang bakin sengaw kum kikti jong u Isaw. U Jacob ulalit sya ukpa jong u da kajing bam kabalapan kre. Habau Isak ula bam. Ula ong ya u Jacob banwan hajan. Isak uli sengaw ya kasur jong u Jacob. Henry haba ula kta ya kikti jong u. Ula sengaw tu bagide kikti u Isaw. Kumta u Isak ulangit haba uday u Isaw. Pat ula ay ya kajing kerku kabakraw ha u. Hadian pa u Jacob ulami u Isaw ulawan pay naklaw bulawan ra ya kajing bam sya ukpa jong u. Haba u Isak ula sengaw tu uba ula sya syukwar. Ula kuslay shibuan pat ula yayong ha u Isaw. Ba umla syu ban penkala ya kajing kerku kabula ay. Haba u Isaw ula tip syapang kani. Kadon nga jong u kaladap da kajing bitar kabakraw. Ula tumu ban penyap ya u Jacob. Namar kani u Jacob ula petrino sya kajaka bajangay ba. Sya kari jong umama jong u ulaban. Hakapor ba udang petri. Hakawi kamiet ula dam ban yot tiang. Hapadek kajing yot tiang. Ula pos niyo baladan kawi kajing tiang kabala penyaso ya kabneng bat kakandaw. Ki angel jong ublay. Kia kiyo bat ya hiar naka. Ublay ula karen na jrong bat ula kular ya u Jacob da kabaong. Ngalong utra ya ublay jong kupa jong e u Abraham bat ublay jong u Isak. Kakandaw kaba mi dambi yot tiang. Ngan aya ka hami bat hakikuan kiksiyo jong me. Ngan kerkuya me bat ngan long ringkat bat me. Ha kabang milet. Bat nganuan lampat ya me syah kani kari. Bat habau Jacob ula kindat na kabayot tiap ula ong. Pleng utra udan ha kani kajaka. Bat kumta ula kidang stab prangap. Ula syem ya umau uba upenlong singkli. Ula thumau benay u. Bat ula thay umpenyang ha kelir jong. Bat ula ay keteng ya kata kajaka. Betel. Haba u Jacob ula dan ha kata kari kebajangan shibun senam. Ula trishtam pat ula yo yala kayeng kesem.
Henry kadok nuo jung kala kuslai bat kakwa penlit pai shalak kari bat ha kajing lit pai kajing tiang ya isa kala dap ha kamen siam jong ha kajing sngo janjar ha kadok nuot Jacob ula pa ya kijat penriu jong bat kijing ri jing sat bakinya chakamat chua ha kata kamiet ha kajaka ka bagi khat jabok ula sham ya ladi marwe kendit kensan ulayo ya ubay brio ubalawan banyakun banu hadu banda syai kasni kelalong kajingale kebujur shilinter kamiat Jacob ula mensau Henry syam lapelat ya utau brio ula nang bat scam bat ula ngampelat ya mi lemdam kerku yang utau brio ula kali keik kerteng jong mi Jacob ula tu ngadei Jacob bat kumta utau brio ula nganam khat kerteng shu imi Jacob Henry Israel namar milayale bat ublay bat mila job kerteng Israel kemud ubayale bat ublay hadian kata Jacob ulas ngok tu ba uta ubrio omde ubashuan pau Henry uday ublayhi kumta ula khat ya kata kejaka pinial kabumut kekmat ublay namar ula ngalayu ublay mor kmat Henry udang pensa mensiam yang hadian kata Jacob ulayad ko da kajing sao kabapensa jengken mau ya kajingale bat kajing kela jo kan pa udang yan panyakendu yau isau ulayu bau isa ulawan jo rengkat bat kisau sepangut kibrio ulaya cakamat bat udang uon hadu kendau henyau sian hadu ba undapoi top hajan uhaman jo Henry kajing syap tiang jong Jacob kalapan kela ya kedok nuat jong isau syam lawan ban penyap ya Henry ulawan ban pedang ya ula maria ban pedang ya Jacob ula kedup ya bat gilayam da kajing keman isau ula pedang ya para jong da kajing it bat da kajing ma kabapen pa ya kabor jong kajing pedang kajingnya tu kana jong Jacob kahikai yangi wa kajing ele badublay kamde kabapen jat Henry kade kabapen kela kade kajing ele na kabenta kajing kerku bat kajing esuk kani kajing tu kana jong Jacob kahikai ru yangi artli kimat kibadan kam ningkong kapin ya kabor jong kajing et kabas kam Jacob ubat skam ya utau angal jong blay syam pelat bat da kata ulayo ya kajing kerku kabakram kabaar kapin ya kabor kajing pedang Wisa ulah pedang ya Jacob da kajing iat kabapen pa kajing maap kalong kebadan kamtam kajing kela jong Jacob kade kedak jong kajing iat kat ba kajing pedang jong Isa kade kedak jong kajing iat bat tentu ya boy sya kabukut jong kani kajing iat kana bat lada Facebook tenan sengoba like share bat subscribe ya kani ke channel